мустан, тоҕуруһан киирэн кэлбит киэҥ куйаар кыттыылаахтара, биһиги биир дойдулаахтарбыт, бүгүн үөрүүнү бүгүн биһиги учууталбыт, биһиги биир дойдулаахпыт Ксенофонт Дмитриевич Уткин, Нүһүлгэн, профессор, биһиги ахтыы киэһэтингэр эһигини ис сүрэхтэн дьоллоох ытыскытыгар дорообоннон тосхойдохпут буоллун. Ол курдук ыллыыр норуот кэскиллээх диэн мээнэҕэ этиллибитэҕэ биһиги Ксенофонт Дмитриевич Уткин «Саргыбыт салалыннын» диэн ырыата ырыы күнүн Саха сиригэр Саха сиригэр ананарын туһугар Алексей Кириллович Калининскай кытта доҕорун кытта бииргэ үлэлээн ньиргиччи араас сахабыт араас муннуктарыгар ыллаан ньиргитэ сылдьаллар. Ол курдук биһиги биир дойдулаахтара хайдах хайдах умнуохпутуй саргыбыт салаллан, сайдыы суолун солоһон, саргы баһын салайсан, киэҥ аартыкка кынаттыыр биһиги ырыабытын. Онон истиҥ Ньурба искусствотын оскуолатын уонна бары түмсүүлээх биһиги кэрэ ырыаһыттарбыт, кэрэ кыргыттарбыт, уолаттарбыт саргыбыт салалыннын диэн ырыаннан бу киэһэни саҕалаатахпыт буоллун хормейстер Надежда Кириллова, аккомпаниатор Елизавета Романовна Евсеева. Тундара уярдах сис хайа ситимнэр. күөх Ньурба күөнүгэр өрүү даҕаны ымыылаах ырыаһыттар элбии тэнийэ турдуннар. Биһиги кэнчээри ыччаттарбыт кэпсээнигэр киирэрдии, кыыс оҕо ырыатыгар ылланардыы, уол оҕо тойугар туоллардыы биһиги Ксенофонт Дмитриевич Уткиммыт бу орто дойдуга үлэлээн-хамнаан биһиэхэ бэлэх уунан хааллардаҕа. Дьэ билигин үөрэнээччилэрэ, үөрэнээччилэрэ дэнэбит биһиги Анна Андреевна хайдахтаах курдук бу биһиги Ньурбабыт киэн туттар музейын дьэ килэтэн халатан бу эһиги иннигитигэр таһарын турар. Онон дьэ кыргыттар бу үөрэнээччилэрэ Антонина Айталина Афанасьевна эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт, биһиги эмиэ кэрэ куоластаах биир доҕорбут, дьүөгэбит буола кэлэн олорор. Чэ ол иннигэр иннинэ биһиги ахсым ат сэлиитинэн айаннааммыт тылы бастаан биэриэхэйиҥ. Манна кыттыыны ыла олорор биһиги Арктическай институппут профессора, биһиги эмиэ кини тылын үйэлээх тылларын, үйэлээх, үйэлээх кэскиллээх санааларын эмиэ олоххо илдьэ сылдьар биир киэн туттар киһибит Ульяна Алексеевна Винокурова манна кыттыыны ылар. Онон, баһаалыста, Ульяна Алексеевна, эйиэхэ тылы биэрэрбитин көҥүллэ. Уонна улахан активность ырыа күнэ диэн баран улахан хамсааһыны тэрийбит Алексей Кириллович Калининскай, Луҥха Өлөксөй икки ырыа айылларыгар тылларыгар тылларын айылларыгар өссө Ксенофонт Дмитриевич тыыннаах этэ, этэҥҥэ да үтүөр этэ. Онон кини суруйбут черновигин бу билигин быдааччылар олоробут манна Өлөксөй олоҥхо аҕалан биэрэр этэ. Ырытаары тылын итиннэ сөп балачча элбэх мин тылларым бааллар. Ол иһин итирэннибин наһаа сөбүлүүбүн уонна кырдьык даҕаны өрөкүүллээхтик, бука суолталаахтык уонна кэскиллээхтик айыллыбыт тыл диэн тыллардаах уонна музыка тэлбэкэтэ буллубут уонна биһиги Ксенофонт Уткиммытыгар үчүгэй улахан биллэр-көстөр кэриэс айымньытын быһыытынан сыаналыыбыт. Билигин тирээн турар уталытыллыбат сорук быһыытынан анаан тураммын, бу эһиэхэ бу аҕыс страницалаах Ксенофонт Дмитриевич Уткин биһиэхэ кэриэс хаалларбыт кинигэчээнин санатыахпын баҕарабын уонна өссө биирдэ бу кинигэ ис хоһоонун тутар ылынан олоххутугар дьоһоххутугар туттаргытыгар анабын. Ульяна Алексеевнаҕа барҕа махтал буоллун. Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала ананнын киниэхэ барыбыт махтала диэн мээнэҕэ биһиги устар ууну сомоҕолуур уран тылга хомоҕой хоһоонноох дьоннорбут хоһуйбуттар эбитэ буолуой. Ол курдук биһиги учууталбыт Ксенофонт Дмитриевич кыыһы, ийэни, дьахтары кыыс таҥара оҥостон бу биһиэхэ барыбытыгар хаалларбыт кинигэтэ күүс-көмө буола туруоҕа диэн эрэннэрэбит. Дьэ билигин Ксенофонт Дмитриевич уруһуйдуур да этэ, баяҥҥа да оонньуур этэ, хоһоонноро хайдахтаах курдук сырдыкка, үчүгэйгэ, үтүөҕэ эрэ талаһарга суруллубут. Кини ырыата үчүгэй үчүгэй диэн ырыаны Эмиэ тоҕуон сылларга Полина Иванова музыкатын суруйан, манна аан бастаан ыллаабыппытын өйдүүбүн. Онтон Марина Попова дьэ хайдахтаах курдук тахсан ыллаан, киэҥ куолаһынан биһигини үөрдэр көтүтэр этэ. Билигин даҕаны биһиги ол ырыаны өрө тутан ыллыбыт. Билигин эһиги иннигитигэр ыллыаҕа эдэр элбэх оҕолоох ийэ Күннэй Николаева барахсан. Бэлээн кэһиэхэйин кини сатардаабыта эмиэ эмиэ бу биһиги далбар хотуммут оҕолонон Хаһан даҕаны оҕотун ийэ далбар хотун буолан турар. Өссө игирэ уолаттардаах. Чубуйаны бары билэр буолуохтаахпыт, онон олоробут, үөрэ-көтө истиҥ, ыллаһын диэн ыҥырабыт. Сирини көрүҥ, күөх окко испитим, сири дьолун буларым, сиибэкки туппутум. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, ытыкка тыһар, өйүгэ кыттыһар. Дьоллоохпун дэлэбин, дьоллордоохпун мин, дойдубун ахтабын. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, сырдыкка тардыһар, өрүнэ кыттыһар. Кыра бары билигин төрүт бастары кубинетын Үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрүҥ сыһар, өрүҥэ сыһар. Үчүгэй, үчүгэй даҕаны, сырдыкка тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Сырдыкка тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Барабыт кырдьык да Ксенофонт Дмитриевич үйэлэргэ суураллыбат улахан баай нэһилиэстибэни хаалларбыт сүдү киһибитинэн буолар. Саха саарыннарыттан биирдэстэрэ диэн мээнэҕэ этиллибэтэҕэ. Кини айар-тутар суола хара маҥнайгыттан чаҕылхай этэ. Ол курдук кини олох эдэр сааһыттан бэйэтин тула дьону түмэр, сырдыкка сирдиир, кынаттыыр, угуйар күүстээх этэ. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын куйаар нөҥүө биһиги кэпсэтиибитигэр бу ахтыы биэчэри кытта олорор АГИКИ ректорыгар Саргылана Семеновна Игнатьеваҕа. Биһи бэйэбит эмиэ ньурбалар, кыыспыт киэн туттар киһибит буолар. Саргылана Семеновна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, иһигэр да? Эһигин хараҕа иһиллибэтин буолу дии санаатым кытары. Үтүө күнүнэн өссө бүгүн наһаа үчүгэй бу ырыаттан ырыалаах, тойуктаах үчүгэй баҕайы бу киһибит Ксенофонт Дмитриевич туһунан бүгүн ахтыы күммүтүгэр бу куйаар баар буолан кытта олорбуттан наһаа астынабын уонна бука барыгытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Ульяна Алексеевна Винокурова биһиги профессорбыт, Саха сирин биир знаковай личноһа, билигин үчүгэй баҕайы үрдээх дириҥ ис хоһоонноох темаҕа выступление оҥордо. Оннуттан бары ылыннахпыт буолуохпун. Мин буолла бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин биһиги биир улахан бөлүһүөкпүт, улахан биир сахабыт норуотун биир улахан учуонайын уонна биир дойдулаахпытын Аны мин учууталбын, ааһар күммүтүгэр биллэн турар Ксенофонт Дмитриевич биир сүрүн «Саха толкуйа» диэн кинигэтигэр. салаатыгар үлэлиир коллегаларбын этиэхпин баҕарабын. Үлэлээх, түбүктээх буолуохха, этэҥҥэ сайдыы суолунан баран иһиэхпит. Махтал. Махтал Саргылана Семеновна. Итиэттэн ректор, профессор киһи музейбытын оттон музейбытын улахан сыанабылы биэрбитинэн биһоттон эмиэ улахан аттык киэн туттабыт. Уонна былааннаабыппыт хайыҥыттан бу студеннары биһиги музейбытыгар стажировкалыыр курдук диэн оттон ол ити Саргылана Семеновна этте ити ити үлэбит ити былааннаабыппыт туолуоҕа диэн. Оттон бу манна эһиги көрөҕүт бу кыһыл знамяны. Бу Ксенофонт Дмитриевич өр сылларга Ньурба улууһун культуратын халаатын халайа сылдьыбыта 1970 сылларга түөрт сылы быһа хубуруччу бу кыайыылаах тахсаннар Саха Республикатын үрдүнэн бу бочуот кыһыл знамята биһиги оройуоммутугар букатыннаахтык бэриллэн кэлин биһи музейбытыгар бу хараллаһытар. Ол уһун бу манна эмиэ Ксенофонт Дмитриевич оттон улахан кылааттаах диэн. Уонна кинини кытта бииргэ үлэлэспит манна биһиги эмиэ ытыктыыр, убаастыыр киһибит, биһиги эмиэ халайааччыбыт, учууталбыт Татьяна Прокопьевна Олесова олорор. Онон билигин тылы Татьяна Прокопьевна биэрэбит. Пожалуйста, Татьяна Прокопьевна. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу дьоро күн кыттыылаахтара бука бары куйаар нөҥүө кыттар буолан туох да бу аһара үчүгэй эмиэ кыттыы буолан эрэр. Ааспыкка эмиэ кыттыбытым. Аһара үчүгэйтэн Бу бүгүн буоллаттан мин ити киһи барыта кылгастык этиэн баҕарар, онон мин кэмҥэ кылгас соҕустук тохтоон ааһыам. Бу Ксенофонт Дмитриевич кинигэтэ, миэхэ бэлэхтээбит кинигэтэ баар, аһара ааҕан бу дэлби хаҕан түһэн «У порога размышлений» диэн бу культураны бу хайдаххынан тилиннэрии, төннөрүү туһунан олох уруккуттан илдьэ иитээхтэр тугун Дьокуускайга баран тоҕуһана икки сыллаахха хоруйан баран миэхэ бэлэхтээбитэ өрүү истиҥник сыһыаннаспыт атас доҕор киһибэр Татьяна Прокопьевна Васильева бэлэхтиибин ааттаруутин. Кини миигин хаһан да Олесова диэбэтэ этэ диэбиши фамилия Васильева диэн ааттааччы. Оннук оттон бу кинигэҕэ мин маннык культура вопростары тохтуохпун баҕарабын. Кини һэттуона сылларга бу культура политиката диэн олох бу политикаҕа олох хам баттатан кини олох остаточный принципка кып-кыра хамнаска бу кини культура үлэһитэ диэн байыас, агитатор уонна кыһыл муннуктарга баран агитация оҥорор, киэргэтэр, ыһыктар курдук кэмҥэ үлэлээн ааспытыттан олох түөрүйэлээн үөрэттэн ол кэмнэргэ аны биһиги бу кэнники сылларга тоҕуһуон сыллар иһин диэки аҕыһуон сыллар диэки биһиги бу дойдубутугар тас культура, патефон, музыка иһин кэлэн биир ыччаттарбыт олох атын хабааннаахтык иитиллэн хайдах эрэ кинилэр өйдөрө-санаалара улахатын буолуох курдук буолбутугар кини толкуй баатын толкуйдуу сылдьыбыта эбит. Онон буоллаҕына бу культура хайдах гыннахха ханнык суолунан барыахтааҕый диэн аһара элбэхтик бу мунааран суолу булуохха, бу культураҕа политикатын хайдах эрэ гынан программатын булуохха диэн киирэн дьэ бу кинигэтин хоруйарыгар маннык диэн этэр кини. Бу биһиги икки эрэ республикаҕа үрдүнэн икки эрэ улуустары ыһыахтыыллар уонна атыттар бары ыһыахтара Майорка курдук диэн ыһыах. Биһиги итэҕэлбитин, биһиги төрүт культурабытын олох бу илдьиритэн ыччаттарбытын оҕолорбутугар хаалларарга улахан суол. Аамай төрүт суолбут бу төрүт культураны тилиннэрии буолар. Онтон саҕалаан биһиги бу культурабытыгар политика оҥоруохтаах эбиппит диэн. Ону ол Тускул диэн программалары оҥорон, ол программаларыгар тоҕус төгүл тоҕо диэн боппуруостардаах. Элбэх хити хитиннэ буола кинити Ульяна Алексеевна брошюраларын суруйталаан 12 брошюрата миэхэ баар. Онно диэн ыһыах туһунан биһиги бу культура диэн бу ырыаҕа тойукка эрэ буолбакка биһиги культура туохпутугар барытыгар быһа курдук улахан хаамай биһиги элбэх омуктаах хоту дойдуга эмиэ олох туспа культуралаах. Онон махтанан туран тыбаргытыгар махталбын этэбин, туох да кини туһунан этэр туох да үрдээх элбэх киэҥ. Бу түүн хонон да бүтэрбэппит. Кини курдук хахалыы, нуучалыы ынырык элбэх тыл хаппааһыстаах киһи суох. Туох да туох да үлүгэрдээх тылы, тылы бас билбит киһи диэн этэбин. Оннук киһи олох аҕыйах аһара диэн утуйара да утуйбата да туох да наһаа хатыҥыр киһиттэн ынырык энергиялээх, энергичнэй ылайарын олох ылайдым диэн олох көрбөт этим. Ол курдук мунньахтартан туох төһүлүүлүгэрдээх тыалары, нэһилиэктэри, улуустары барытын кэрийэн сылдьыыталаан кэлбит кэмнэрдээхпит. Онон чэ барыгытыгар өссө ситиһиини, өссө сиэтэн илдьэ бара туруҥ. Ксенон Дмитриевич үөрэҕин, кини этиилэрин, кини ити үөрэппит үөрэхтэрин бүтүннүүтүн ыччаттаргытыгар, оҕолоргутугар илдьэ туруҥ диэн. Билигин оттон үрдээх улахан политика дойдуга өссө улахан туох бара турар. Онон биһиги сахалар бэйэбит бу бэйэбит түөлбэбитигэр, бэйэбит дойдубутугар, бэйэбит сирбитигэр-уоппутугар олох өйбүтүн-санаабытын тутан кэскиллээхтик олоруоҕуҥ диэн этэбин. Махтал Татьяна Прокопьевнаҕа. Оттон ити утуйар дуу, утуйбат дуу диэни эттэххэ, Ксенофонт Дмитриевич холобур биһи олох эдэр сырыттахпытына Айталина Афанасьевна өйдүүрүҥ буолуо. Сарсыарда 9-ка үлэбитигэр кэллэхпитинэ этэр этэ. Бу сарсыарда тугу гынныгыт диэн. Ону биһи тугу гыныахпытый, нэһиилэ туран, чайдыыр чайдаабат буолан, харахпытын туораһоттон краскаланабыт, туордыгар хуохту кэлэн олорор буоллахпыт диибит да. Ону этэр, мин бүгүн сарсыарда тураммын биир баллада суруйдум диэн. Помнишь? Ага, инне диэччи. Ону биһи, ой, диэн бараныттан испитер ханыыбыт, но это недосягаемая высота для нас буоллаҕа диэбит Тамючалы эттэххэ аха уонна кини наар этээччи музей үлэһитэ өйө учуонай буолуохтаах илиитэ худуоһунньук буолуохтаах атаҕа спортсмен атаҕа буолуохтаах диэн ити этиитигэр кини олох чопчу хөп түбэһэр этэ ити Розалия Михайловна эттэ дии бэйэтин этиитигэр худуоһунньук да кини этэ диэн хөп аха ол балаана уонна бу Бу Ньурбаҕа кини аан бастакыннан атаһааны биир улахан биһиэхэ хүдү баайы хаалларбыта бу музейа буолар. Онон бу биһиги кини үөрэнээччилэрэ ытык иэспит бу музейы били өрө таһааран, илдьэ сылдьан кини аатын ааттатан. Билин балана бу манна бу музейы экспонатын хомуйсубут, тэрийсибит киһи баар Антонова Мария Васильевна, онон тылы Мария Васильевна баһаалыста эйиэхэ биэрэбит. Үтүө киэһэ буоллун Zoom кыттааччыларыгар. Мин 1992 сыллаахха культурнай сырдатар училищены бүтэрэн оройуоммар кэлбитим. Ол гынан баран Верхоянскай улууска баран 1974 сыл этиннитигэр дылы үлэлээн баран дойдубун ахтан гаммаккабын дойдубар төннө кэлбитим кыыс ортото. Ону Ксенофонт Дмитриевич дьэ парка директорынан штатыгар анаата. Ол гынан баран дьэ уруһуйдуугун, онон уруһуйдаа диэн Хаҥа дьыллааҕы уруһуйдары эҥин Тороховтыын, Владимир Егоровичтыын кулуубун киэргэтэ сырыттыбыт. Онтон хаҥа дьыл ааспытын кэннэ чэ Маша киһи музей тэрийэр буоллубут, онно эн уруһуйдары оҥортоо диэтэ. Онно Россельхозтехника урукку хонтуората баар этэ итиннэ сыранныгар. Онно туохтаатыбыт ичигэс көспүттэр эрэ буоллаҕа дии. Онно дьэ ол урут масляный краска тоҕус толору, табаар да баар, онон дьэ араамаҕа тиирэ-тиирэ били Владимир Егорович Турухов эмиэ туохтаата кэлэн үллэстэ. Кыыллар, чучелалар кэннилигэр фоннары уруһуйдаатыбыт. Уонна болан улахан Аскалон Никифорович кэллэ уонна ыһыах диэн паннону оҥорбуппут. Онон туох 1974 сылга бэс ыйын уон сэттэтигэр туохпутун музейбытын аспыт ол хонтуорабытыгар. Мин бу улуу киһини кытта алтыһан үлэлээбитин наһаа астынабын. Киһи быһыытынан олус үчүгэй киһи этэ. Уонна бу знамяны көрөбүт. Бу мин оруолу үлэлиир кэммэр түөрт сылы уһууруччу бастакы миэстэни ылан бу знамя биһиэхэ кэлбитэ. Онно пятилетка Тохсус сыл этэ. Тохсус пятилетка. Оттон съезд, сүүрбэ съезд. Онно уруй айхал уонна былааны толоруу, культурнай сырдатар үлэни тиһигин быспакка фермаларга уонна холкуос үлэһиттэригэр, холкуос үлэһиттэригэр дьэ оннук агитационнай массовый үлэ сүрдээх сүрдээхтик барбыта. Онтон ол музей аһылыктын кэннэ чэ мин билиэт атыллааччыгым буола сылдьан, дьэ анал үлэлээх анал үөрэхтээх дьоннор оройуоҥҥа аҕыйахпыт этэ. Ол иһин миигин үчүгэй баай кулууп диэн туохха маарга таһаарбыта. Онтон ыла үһүрбэ сыл культурам эйгэтигэр үлэлээбитим. Мин бу уруйдуурум быһыытынан Ксенофонт Дмитриевич портретин уруйдаабытым аквалетасканна. Онтун буллаана урууну бүтэрэн баран чыылана ватсаппы көрбөтөм урууна кини төрөөбүт күнүгэр бүтэрбит эбиппин. Бу портреты мин музейга бэлэхтиэхпин баҕарабын. Оттон улуу киһи, үтүө киһи хаһан баҕара отто үөрэнээччилэринэн биллэр аатырар. Ксенофонт Дмитриевич бэйэтэ ыстатыйалаах үөрэнээччилэрим киэн туттууларым диэн. Аха, бу манна кини маннык суруйар. Сааһырдаҕыҥ аайы салҕааччыларыҥ тустарынан толкуйдуур буолаҕын. Биһиги бары кэнчээрилэрбит, кэлэр кэммит туһунан кыһаллар эбээһинэстээхпит диэн. Мин үөрэнээччилэрим диэн бэйэлэрэ учууталбыт диэн ааттыыр эрэ буоллахтарына, этинэр бырааптаахпын диэн. Уонна бу ыстатыйагар аан бастакыннан бэйэтин үөрэнээччитинэн киэн тутта ааттыыр Айталина Афанасьевна Захарованы, оттон иккиһинэн миигин диэххэ. Бу манна Айталина Афанасьевна биэриэбинин ааҕабын. Ньурбатааҕы музейбар өссө биир киэн туттар үөрэнээччим Анна Андреевна Туманова миэхэ научнай сотруднигынан үлэлээбитэ, мин Дьокуускайга кэлбитим кэннэ музей директора, салайар үлэҕэ дьоҕурдааҕын билэн эппиэттээх дуоһунастара өрө дабатан иһэллэр диэн. Онон оттон бу икки икки этиилээх мин туспунан оттон миэхэ наһаа оттон наһаа бу оттон наһаа ото үрдүктүк сыаналыыбын манна олуһун оттон тулуйбакка эһиэхэ аахтым оттон Айталина Афанасьевна сыалай биир страницаны анаабыт олуһун дьэ Айталина Афанасьевна биэрэбин тылы Махтал иһиллибитэ Мин туох атын хоустук бэһэм ахтыыбын хаалыахпын баарбытым гынан баран бу Бүгүҥҥү кэпсэтиини истэн олороммун, өссө төгүл токкуйдаатым. Бу Ксенофонт Дмитриевич Ньурба алмааһын курдук араас кырыыларынан күлүмүрдүү турар курдук ханаабар маннык таас обраһа киирэн кэллэ. Алмаас обраһа, онон холор кини алмаас элбэх кырыылардаах, араас килибэтигэс, араас барыта били туох айылҕа оҥорон миллион сыллар ынараа өттүлэригэр сиргэ сир дириҥэр хаалларбыт бэйэтин саамай кырасыабайын барытын сүмэһинин барытын ол алмаас тааска биэрбит буоллаҕына биһиги Ксенофонт Дмитриевичпит эмиэ бэйэтэ туспа алмаас курдук күлүмүрдээн көһүннэ миэхэ. Оттон диэн наһаа элбэх үчүгэй тыллары иһиттим. Кинини ордук били учуонай, бөлүһүөк, улуу киһи курдук эппит буоллахтарына, мин бэйэм тус бэйэм ахтыыбар кини 1986 сыллаахха биир саас сып-сырдык күн ол муус устар ый этэ биир үтүө күнүгэр миигин ыҥыран ылбыта. Мин киниэхэ сарсыарда тоҕуска тиийэн кэлбитим. Ручкалаах этим уонна тэтэрээттээх этим. Аха, ону дьэ киирэн Ксенофонт Дмитриевич ыҥыран ылла, дьэ кэл тоҕойум киир диэтэ, уонна бэйэтэ үчүгэй баҕайы, улахан баҕайы кип-киэҥ хос туохтаах түннүктэрдээх хостоох этэ, ити Ленин уулуссатыгар хаҕаланыытыгар Сергей Васильев туттарбыт отут алтыһыллаахха туттарбыт дьиэтэ, райисполком, райсовет дьиэтэ. Туох да үрдээх биир этээстээх гынан баран кип-киэҥ кырыһыабай баҕайы заллардаах, мин аны музейга там били үлэһит курдук хананаммын киирбитим аан бастаан этэ. Онно Ксенофонт Дмитриевич миигин утары олордон эрэн туох да час курдук лекция аахпыта. Ол онно дьэ музей туһунан, бу музей туох тэрилтэтий, хайдах ыраас санаалаах, үтүө санаалаах киһи үлэлиэхтээҕин туһунан. Уонна бу музей үлэтэ вообще туохтан турарын, туохха наадалааҕын, туох суолталааҕын бу кэпсии олордоҕуна мин ону истэммин били хурунар идэлээхпин. Мин үчүгэй дьоннор тылларын истэммин хурунар этим. Ону ону көрө-көрө Ксенофонт Дмитриевич өссө төгүл үөрэр, үөрэр бу мин тылбын истэннэр хуруналлар диэн били киһи болҕомтотун ыларын билэ, билэн өссө төгүл өрө таттаран, өрө күүскэ өссө, өссө обраһыгар киирэн кэпсээбитин кэнниттэн мин санаабытым. Оо, хайдахтаах курдук олох улахан дьоннор музейга үлэлииллэр. Оттон мин хайдах бу хаҥа күүрбэ түөттээх этим онно хайдах бу маннык улахан музейга үлэлии киирэхпиний диэн мин хайдара наһаа ханаархаан ылбыт туохтаах этим. Мүтүк гыммыт хайдара ой дии санаабытым. Онтон буоллаҕына Ксенофонт Дмитриевич эппитэ. Эн билэҕин да тоҕойум тоҕой игин ыҥырбыппын. Бу төһөлөөх уһун токкуй барбыппын билэҕин дуо диэбитэ. Үс түүннээх күнү быһа токкуйдаатым, үс түүн утуйбатым диэбитэ. Бу тоҕо диэтэххэ Вячеслав Иванович уонна ким Вячеслав Иванович уонна ким Уйбаан Ороһуунускай ол иннэ үлэлээбиттэрэ уонна кинилэр буола Уйбаан Ороһуунускай бэйэтэ дойдутугар барар барар күнэ кэлбитэ ол иһин буоллаҕына били младший научный сотрудник диэн ааттаах үлэ этэ онно кими ыларын үс түүннээх күн быһа толкуйдаан толкуйдаан баран дьэ бу эдэр кыыһы ол хаҕана мин кини кини туоҕанан мин туох дипломнай үлэбин Ньурба театрын туһунан бастакы колхознай театрын туһунан дипломнай үлэбин ситиһиилээхтик олох туйгун сценаҕа оҥороммун Ксенофонт Дмитриевичка бэлэхтээбитим. Онон киниһин бу кыыс тугу эрэ билэр, туох эрэ баҕалаах, үчүгэйгэ, кэрэҕэ тардыһыылаах буолуо диэн дьоммун билэр буолан ыҥыран кэпсэтэн баран, дьэ ол 1986 сыллаахтан мин Ксенофонт Дмитриевич этэргэ дылы миэхэ учуутал, наставник, аҕа табаарыс, сүбэһит, сүгүрүйэр, билиҥҥэ дылы кэпсэтэр киһим буолан мин дьоллооҕунан аатырабын. Тоҕо диэтэххэ, эдэр киһиэхэ аан бастаан үлэҕэ киирэригэр бу улахан олоххо олох олох билим хуолугар киирэригэр ханнык эмит түгэҥҥэ бу кинини угуйааччы, кинини үөрэтээччи, үлэҕэ сыһыаҥҥа били үөрэтээччи баар буоллаҕына, бу киһи дьоллоох кииннэн ааҕынар. Ол курдук мин эмиэ үрдээҕин дьоллоох кииннэн ааҕынабын, онон Ксенофонт Дмитриевич туһунан билигин санаатахпына, нууччалыы эттэххэ опережающий время диэн ол аата мэлдьи инникигэ тардыһар, инникини көрөр, инники диэки сүүрэр, хаамар киһини холобура курдук мин санаабар оннук өйдөбүл хаалан хаалбыт. Уонна Ксенофонт Дмитриеви бile хайдара үгүс киһи уруккуттан хатыҥыр, хайдара көрүҥэ ыарыһах эҥин дииллэр гынан баран кини курдук кытаанах ханаалаах, кини курдук дириҥ ханаалаах, дириҥ ис уонна усаным биле крепость духа диэбиттэрин курдук духата күүстээх буолан тинник аҕабуоныгар дылы тиийэн бу аан дойдуга биллэн уонна оттон улахан авторитеттаах учуонай буоллаҕа дии. Биһи буоллаҕына бу дьоммут Ксенофонт Дмитриевич ол учуонайым буола илигинэ биһиги музейга үлэһиттэрэ буоламмыт хаамай туох диэн саамай мин олоҕум тухары киниэхэ махтанарым биир түгэннээхпин кини биһигини эдэр оҕолору самостоятельноска улаата бэйэни эппиэтинэһи бэйэҕэр ылынарга үөрэппитэн haa мин санаабар олох саамай олох үчүгэй уруок буолбут. Тоҕо диэтэххэ мин өйдүүбүн мин биир нэдиэлэ буолан үлэлээбитим. Киирэн үлэлээтим, дьэ кини көрдөрдө, хаста да экскурсия ыыттым, кини батыһа сылдьан көрбүтэ, уонна да бу кыыс син тугу эрэ кэпсиирин туох эрэ диэтэ быһыылаах, уонна буолан биир нэдиэлэ буолан баран эттэ чөбаачча, айта мин оннубар хаалаҕын, мин улахан хоту дойдуга халаманнан научный экспедицияҕа бардым диэтэ. Ол биир хонук иннинэ мин хаҥа үлэлии сылдьар киһи киирэрбэр билбэт буоллаҕым кини былаанын иҥин. Ону буоллааччы баатыгаттачча эн оо мин былаанымна тиэрэгэним түһээстим уонна санаатаҕым бу хайдах буолар улахан музейы хайдах миэхэ бу эдэр киһиэхэ хаалларан барарый диэн чөй баатыҥ иннэ диэтэ олох куттаныма диэтэ үлэлээбитин курдук үлэлиигин диэтэ туох да манна киһи куттанара суох диэтэ уонна чөй баатык чэ пока диэн баран баран хаалла аха икки нэдиэлэ быһа дьыбыттара оны аан бастаан это мин хассадаайы олох куттана куттана ким да кэлбэтин бу биһиэхэ экскурсия ким да кэлбэтин бу музей бытаанын ким да аспатын баһаалыста диэтибин. Оҕонон баран иккини диэри түргэн баатык ааспыта, Ксенофонт Дмитриевич кэлэн баран сүрдээҕин үөрбүтэ, наһаа дуоһуйбута. Бу мин бу бэйэм оҥорбут музейбын кимиэхэ эрэ хаалларар кыахтаах эбиппин, баран атын үлэннэн ол экспедициянан, научнай үлэнэн дьарыктаныахтаах эбиппин диэн кини санаатыгар мин кэлин өйдүүбүн кини не дии санаабыт быһыылаах этэ. Уонна буоллаҕына оттон бу Анна Андреевна аҕыйах ый буолан баран Анна Андреевна кэлбитэ, кини экскурсовод быһыытынан киирбитэ. Онон Ксенофонт Дмитриевич бу аҕыйах бириэмэ кэнниттэн биһиэхэ биир сүрдээх улахан эппиэтинэстээх үлэни ыыппыт. Ол саҕана буоллаҕына музейдар улаханнык били экспедицияны барбаттар, бэйэлэрин туох иһигэр, оройуоннарын иһигэр эҥин эрэ маннык выставка эҥин оҥороллор этэ. Ону буоллаҕына кини били биһиги музейбыт доҕордоһуу музейа диэн ол саҕана уон сылларга биһиэхэ били соҕуруу Саха сирэ Южная Якутия хаҥаһа ирдэнэрдэҕинэ уонна Нерюнгри разреһа хаҥа били дьэ хостонон дьэ Нерюнгри куората хаҥа тутуллан эрдэҕинэ арай Анна Андреевна биһиккини үчүгэй баатык хомуйан имийэн музей барыта тэрийэн биһигини туох били лухоон баҕайы маннык туох туох тикпиттэрэ баул тикпиттэрэ ол онно биһиги дьэ хахалыы таҥаспытын бартын дьэ хаама иһиэдэри били кыччыппыраактарбытын кычымнарбытын илин кэбиһэрдэри хомуйаммыт уонна били Владимир Новиков диэн аатырбыт Новосибирскай улахан фотохудожнига баар этэ ол кини Ксенофонт Дмитриевичка били анаан улахан выставка оҥорбута онно били мас туохтары чымадааннары оҥорон эҥин чөрбаатык биһини алҕаан баран онно иккиэммитин Нерюнгригэ ыытан кэспитэ. Ол онно биһиги уонча хонук быһа Нерюнгри куоратын араас тэрилтэлэрин аан бастаан кинилэр онно хахалар бааллар эбит диэннэр бу кинилэр онно билбиттэрэ бу хаха маннык баай бэйэтэ культуралаах маннык музейдардаах маннык дьоннордоох эбит диэн онно араас аан дойдуттан этэргэ били Сэбиэскэй Сойуус араас муннуктарыттан үлэлии кэлбит боростой дьоннор буоллаҕа горняктар, геологтар, тутааччылар бааллар этэ. Ол онно биһиги дьэ наһаа үчүгэйдик били нуучча дьонноро этэ били туох баайдык көрсөннөр биһигини эдэр баа кыргыттар онно иномарканнан аан бастаан иномаркаҕа биһи онно олорбуппут иномарканнан таһаайдыннар хас даҕаны карьеры кэрийэ сылдьаннар араас коллективтарга ыҥыраннар кэпсэтиннэр биһи ыалай чааһы быһа выставкалаан кэпсээн үөрэн-көтөн бөҕө материал да хомуйан кэлбиппит. Аны туран билем да туох чох чоҕунан оттоллор буоллаҕа чох барыта һэ ол иһин буолла били промышленнай тэрилтэлэргэ чоҕунан оттоллор оны били лухомба турбаларынан туохтыыр били чох хап-хара маннык буруо тахсар һэ ону буолла биһиги онно били ыраах сиргэ барабыт онно чөйбаатык көстүөхтээхпит туох баар мааны таҥаспытын барытын кэтэн барбыппыт һэ Анаан Андреевна буолан онно хаамай мах-маҕан нуоркабай бэргэһэлээх этэ. Алхаас этэ. Баара биирдэ буоллаҕына ол били дьэ кинилэр экскурсиялыыллар биһигини онно. Карьердар карьер көрдөрөллөр. Наһаа үчүгэй экскурсия кэлтин арай көрдүбүт тоҕоор. Ары Анна Андреевна мах-маҕан бэргэһэтэ буоллаҕына барта хап-хара маннык туох буолан хаалбыт били. Хап-хара. Кырымахтаах. Кырымах курдук онто килибэчийэ турар үстэ. Оттон эрэ онно бүтүн бүтүн дьэ манны ачык ачыкылаахпыт иккиэн. Манты ачыкыбыт манта махмаҕа уонна хаһырайбыт барда. Хап-хара чох. Ой, это били ханыбыт били эдэрбаа кыргыттар били наһаа көрдөрөллөр, наһаа үчүгэй кэпсииллэр, онон Биһи ол ону били Анна Андреевна аан бастакы кэтэн кэлбитэ, онтон бэргэһэтин мааны бэргэһэтин. Обманка, онто обманка дэтэ, обманка. Оны тибит арай көрбүтүм кыыһым бэргэһэтэ буоллаҕына уже маҕана ханан да көстүбэт ону наһаа үрдүк соһуйдум онно уонна куттанным бу кыыс хаамай мааны бэргэһэтин билэр. Онтон оннук гынаммын дьэ наһааннык аны туран туох бөҕө биэрдилэр бile турбиналарын тугун биэрдилэр пакетын биэрдилэр онтулара буоллаҕына хуматча һэ уонна глухом баар тимиртэн алюминийтан оҥорбуттара маннык глухом баа турбиналара маннык прямо ну подлинник курдук көстөн тураллар ону буоллаҕына биһиэхэ бу танһыналаан музейгиттэр турарын биэрдэхтэрэ дии Ону уонна бу хайдаҕый Үс чымадааннаахпыт, биир бауллаахпыт, өссө билиннэҕэ дии. Онтубут этибитэ. Оччоҕолорго куораттан ньөрүмбүрүйэ туллан тиийэҕит. Дьокуускайтан Дьокуускайтан хайаабыппыт онтон Нерюнгрига самолетынан барбыппыт өссө онон холобура самолетынан барбыппыт ону балата бile ол суохпутун улахан баҕайы маннык туоххарыппыт я не помню да, но во всяком случае полностью сохранности хаалбыппыт. Онтубутун онно Ксенофонт Дмитриевич Кованыттан били отчеттыы буоллахпыт аты Ксенофонт Дмитриевич били оттон истэр маннык аа диэн хэргиир эҥин оттон били ханаатыгар наһаа үөрдэ быһылаан бу кыргыттар бэйэлэрэ сылдьаннар эмиэ бу били туохтыыр хоруйан ыытан кэбиһэн буоллаҕа дии. Бу кини биир өттүнэн буоллаҕына бэйэтэ кыайан барар кыаҕа суох этэ, иккис өттүнэн буолла бу оҕолорбун үөрэтэбин диэхэ ответственностьтаах буоларга, дисциплиналаах буоларга уонна творческайдыы именно бу уонна туохтаабыт быһылаҕата бэрбиэркэлээри гыммыт быһылаҕата бу туох диэн кэлэллэр эбит. Уна туга аҕалаллар. Кыргыттара буоллаҕына туох да үрдээх, наһаа үчүгдүк кыдьан, махтал туох бөҕө ыламмыт, курук бөҕө буруйбуттара наһаа үчүгдүк кыдьаммыт дьол бастакы биһиги туохпут күрэхтэниибит музей үлэтигэр ити ити. Онтон Ксенофонт Дмитриевич уопсайынан туох диэн этиэхпин баҕарабын. Били ити туох Ньурба ол хаҕана бүтүннүүтэ көмөлөспүтэ ити көһөрбүтүгэр. Ол хаҕана аҕыбон аҕыбон аҕыс аҕыбон сэттэ сыллаахха дьэ ити хаҥа туох тутуллар диэн буолла, кулууп тутуллуохтаах уонна бу райком партия тутулунна, онон бу эргэ Сергей Баһылай эргиэтэ уже наадата суох, уопсайынан архитектурнай өттүнэн хоччото суох эргэ дьиэҥин диэн көтүрээһин буолбута. Аха, ол иһин буолаа көтүрээһин темата кэллэ уонна буолаа идеялаах үчүгэй залларбытынан туран түргэн баҕайытык кыһын кыһын райком райком билети хаҥа диэтер көстө, оннара эргэ диэтэ буола иккитээстээх диэтэ буола Степан Васильев кутурбутугар да ону көһүм диэн буолла. Ону такайыахпытый биһиги туох баар Ньурба тэрилтэлэрэ барыта Ксенофонт Дмитриевич барылларын дьахталларын хэбиэтин туһанан, туох баалларын барытын туһанан түргэнник көспүппүт ити дьиэҕэ. Ону былаана бу Ксенофонт Дмитриевич онно ити туох кабинет били Томтуоса Томтуоса олорбут кабинетигин бу директор кабинета диэн ол хаҕана били обшивкалаах хити материалларынан былыргы хэбиэскэ ыныргы үчүгэй ханаабытыр үчүгэй баҕайы аһыаналаах диһаныбыт онно балача Ксенофонт Дмитриевич онно олорор директор хоһогунна уонна булланы кини хайааччы били даһылайар буоллаҕа дии һылайар наһаа били күүрэн көтөн кэтэн баран кыратык туох баар да маннык били кушетка баар да маннык туох музей кушетка маннык аллараа маннык хоҕус орон буолбатах кушетка выставка били хээкэй уурар эҥин кушетка ол оннук турар уонна ити кыргыттар кыратык кынньан түһүөм диэн баран үчүгэй баатык онно кэлэн кытына түһээччи биһиги ким даҕаны Ксенофонт Дмитриевич кыратык кынньанар онно ким да онно кинини хайаабат антропологна эбэһээтинэ чай чай иһээччибит биһиги 11 чааска эбэһээтинэ чайдыыбыт, итии чэй иһэбит уонна онно типа били туох планерка курдук буолар. Арай була 1999 сыллаахха биир үтүө кыһын этэ, арай ыҥырда барыбытын, онно үлэһиттэрбит бары баарбыт, арай үчүгэй баатычча туох диэн Үчүгэй баатык ким да тугу да билбэт, ону бары чайдаатыбыт, чайдыы олордохпутуна Алексей Дмитриевич эттэ. Чэ, оҕолор, бу куоракка көһөр буоллум диэтэ. Гробовая тишина. Ону кэлин Чөбаатык бэйэтэ кэпсээччи. Арай инньэ диэтим дии, арай биир киһи буоллаҕына миигин этэр, давлением тахсыбыт, давлением тахсыбыт диэбит үһүбүн. Биир киһи буоллаҕына, Ольга Николаевна буоллаҕына, Хүрэҕин туттубут үһү уонна хүрэҕи ыалдьыбыт үһү. Биир киһи вообще хаҥата суох барбыт үһү. Ардаана. Оны этэр, арай инне диэбит оны диэн реакцияны мен олох түспэтэҕим дии. Просто көннөрү чөбаатик хонон курдук эппит һэ. Аны ой диэбит үһүн уонна мин давлением таҕыста диэбит үһү. Аха, оны мен билигин өйдүүрбүнэн мин олох ынырыктаахха олох шок ылбытым, честно говоря, потому что мен ханаабытым сразу төбөбөр киирбитэ, кырдьык давлением тахсыбыта, уонна бу хайдах биһиги Ксенофонт Дмитриевиһа суох, хайдах бэйэбит олоробутуй, хайдах хайдах үлэлиибитий уонна бу ким үлэлиэхтээҕий, ким эппиэтинэһи ылыахтааҕый диэн сразу онно төбөтүгэр түспүтэ. Уонна оттон Ксенофонт Дмитриевич кэлимин өйдүүбүнэ бу кини бэйэтин кыаҕын ол хаҕана уже Ньурбаҕа биэрэрин биэрэн, оҥорорун оҥорон, кини уже бэйэтин кылаатын киллэрэн баран кини кыаҕын билинэн өссө үрдүк дабайыыны оҥороору өссө үрдүк нууччалыы эттэххэ ступенькаларга именно наука өттүнэн бу өссө даҕаны оройуоннар эрэ буолбакка бэйэм норуоппар, республикабар туһалаах буолуом этэ диэн ыра санаатынан кини бэйэтэ төһө даҕаны ыараханнык санаабытын үрдүнэн бу биһиэхэ хаалларан туран, уже биһиэхэ эрэнэн туран, үөрэн-көтөн туран холобура барбыта диэн саныыбын билигин. Аха, онно була, онно не дии санаабатахпыт биһиги. Ксенофонт Дмитриевич биһини быраҕан баран, предатель курдук биһини быраҕан баран барда диэн хайдары өйдөбүл аан бастаан баар этэ. Биһиэхэ ото хайдах да биһиги Ксенофонт Дмитриевиһэ суох биһиги жизни не представляли тогда. Эдэр отуччабытын туола илик оҕолор буоллахпыт дии. Онон холобура огынан баран мин кэлин олоҕо өйдөөбүтүм бу олох хөпкө гыммыт. Даже кини эрдэ барыахтаах этэ. Аны биэһэнин туолар биэһэнин туолар сылыгар биэһэнин туолаары сылдьан онно баран ити ыйылаах сүҥкэн улаханы оҥорбута. Ити ыйылаах механабар бу духовность өттүнэн били биһиги этэбит Николай Михаил Ефимович Николаевы космическай өйдөөх санаалаах киһи диэн этэбит именно хахатын норуотун самосознаниетын эрэ таһаарбыт эҥин диэн. Мин холобура Ксенофонт Дмитриевиһы эмиэ куйаар киһитэ диэхпин олох баҕарабын уонна балаана бу бэйэтэ көй дуораана диэн тыллаах холобура дии кини көй дуораана диэн тыллаах это созвучие небесное созвучие диэн өйдөбүллээх сөп онно былаан бу бүтэһикпэр этиэхпин баҕарам бу ким кини биир саамай доҕоро соратнига Көстөкүүн Чиряев этнопедагог Дьахай биир эмиэ республикаҕа эрэ буолбакка Хойууска биллэр музей педагогиялы оҥорбут киһи хуругар хуруйан турардаах Хилиппиэн өй-санаа Ньургун Боотура буолбут этэ. Итинтэн ордук холобура да хахалыы, олоҥхолуу бу Ксенофонт Дмитриевич обраһын мин эппит киһини өссө даҕаны көрө иликпит. Онон холобура биһиги Ксенофонт Дмитриевич кырдьык өй-санаа Ньургун Боотура диэтэхпитинэ олох сыыһа эттиллибэтэ буолуо. Онон биһиги Ксенофонт Дмитриевичпыт биһи санаабытыгар мэлдьи инникигэ угуйааччы, инникигэ түстээччи уонна инники диэки ыгырааччы биһиги биир саамай тапталлаах улуу киһибит буолар диэхпин баҕарабын. Оннук Айталина Афанасьевна улахан махтал. Аха. Онно ити шок диэбити оттон кырдьыкта шок тоҕо диэтэххинэ кини куруук этэр этэ. Мин биэһин биэспин туоллахпына пенсия тахсан баран Марфа Александрованы кытта саалтааныга хирылан онно олоруоҕум диэн сөп. Оны би оны итэҕэйэн кур истэ сырыттахпыт дии. Мин онно ол хаҕына Ньурбачаан школатыгар көһөн үлэлиир этим. Онтон киирбитим кини уже барбытын кэннэ. Чэ билигин кэнчээри ыччаттарбытын оскуолабыт оҕолорун истиэх хайын хайа хатаан холбонор буоллугут да Таркаев Марха школата Сергеева Эллан истэбит. Эллаҕа махтал, өссө да үөрэххэр ситиһиилэри ити темаҕын отто өссө хайыннараргар баҕарыам этэ. Билигин Розалия Михайловна. Элла бу Таркаайы нэһилиэгин орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ, биллиилээх историк, краевед, философскай наука доктора, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, профессор, суруйааччы, поэт, суруналыыс Ксенофонт Дмитриевич Уткин төрөөбүтэ 87 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол кыттааччытыгар биһиги добун сурук эйиэхэ туттарабыт өрүү даҕаны эмиэ бу Ксенофонт Дмитриевиһы өрө тутаҥҥын оҕолорго кэпсии уонна инники суолга кынаттанан көтө тур диэн бу добун суругу туттарабыт. Бу маны культура департаментын диэнинэн кэрдиирэн ылаҕын уонна кэйчигий бириистээх. Да, өссө төгүл эҕэрдэ. Билигин биһиги ахтыын киэһэбитигэр кытта кэлэн олорор биллиилээх общественник Федорова Галина Дмитриевна. Онон билигин Галина Дмитриевна тылы биэрэбин. Мин балаана бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин аналлаах маннык үчүгэй тэрээһин буоларыгар бу документнары дьалларын көрбүтүм ээ диэммин таххан Аты бу докуменнары урут дьиҥэ биһиги көрбүппүт. Бу Платонов Баһылай Киргиэлэйэбис личнэй Ытыаҕа библиотекатыгар баар этэ. Эдьиийим Валентина Васильевна кэлэһэрин бу наһаа үчүгэй уруукапис Ксенофонт Дмитриевич бэйэтэ илиитинэн суруйбут холобура бу туохтар диэн бааллар. Кэллэй кэлиитэ Ньоохоокулар имперскэй омуктар диэн бу 72 сыллаахха бэйэтэ илиитинэн суруйбут туохтара бааллар үлэлэрэ Дайыыла Күөбэлэп төрүттэрин туһунан диэн баар эмиэ бэйэтэ илиитинэн суруйбута. Аны бу кэн этэ биирдэ мин Ньурба тиийдэхпинэ тиксэриэм тиксэриэм диэн сылдьахтаата да эдьиийим ити быйыл ковид ыарыы илдьэ барда. Орто дойдуттан аны бу хайдах маннык үчүгэй документ диэн эһиэхтара Маннык үтүө санаалаах общественниктар элбии турдуннар, хайдахтаах үчүгэй дьэ бу тулаатый. Өссө төгүл махтал Галина Дмитриевнаҕа. Билигин балаҕан Ксенофонт Дмитриевич хоһоонугар ырыалар оттон норуот ырыата курдук билигин иһиллэллэр. Онон Алена Иудинова толоруутугар Оккоолойдон Оккоолой диэн ырыатын истиэм. Тэбинэ туһуран имичиилэрин, эмсэх курдук биргэ сылдьан, оҥой-соҥой кэһэтэрин, оҕо буолан оонньуу сылдьар, биһиги ким баарый, кини аата ким этэй, окколой, окколой, окколой дон окколой. Бүттүк курдук сирэй домна, Бүччүн курдук иэдэс домна, Дина сылдьар кыһылдала, Хамсыы хаамар харахта, Хайалары биганай, Хантан кэлбит чыычаанай, Окко-окко, окколой, Окколой, доҕор, окколой. Эһэ күнэ эбэ ыйа, дьиэҕэ дэһэтэр киммэһэй, эһэ соһор эһэ сыра, кыра кыыма киммэһэй, биһичэҕэ ким барый, кини аата киммэһэй, окко-окко окколой, окколой доҕор окколой, Биһиэхэ ким баарый, кини аата киммэтэй, окко-окко окколой, окколой окколой, окколой окколой. Ксенофонт Дмитриевич улахан иэнигэр Лудатын уолугар анаабыт ырыата уже норуот ырыатын курдук билигин биллэр дебат да иһиллэр. Билигин таһалгы эмиэ оҕолорбутун истэн хаалыаҕын эмиэ Марха школата Федоров Саша сэттис класс үтүө киһи аата үйэлэргэ умнуллубат диэн 5 мүнүүтэлээх докладпытын истэбит. Үтүө күнүнэн күндү Игорь Мин аатым Федоров Саха сиригэр уотун аатынан Марха оскуолатын төрдүс сылынан үөрэнээччитэ. Тобун суругу туттарабыт, маны эмиэ культура департаментынан ниэтиттэн киирэҥҥин ылаар. Билигин оттон үһүс оҕобутун истиэххэ Хаҥалас орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ, Сата куруһуок иитиллээччитэ Анисимов Сема, Ксенофонт Дмитриевич Уткин музейдары төрүттээччитэ. 1970 сылларга улууска кыраайы үөрэтэр музей арыйарга былааннаан Чуукаар, Марха, Чаппанда, Мэгэдьэк, Маалыкай, Хорло, Өҥөлдьө, Хаҥалас, Дьаакка нэһилиэктэрин кэрийэн хомуйталыыр. 1974 сыл ыам ыйыгар Ньурбаҕа музей арыллыбыта. Семен Анисимовка добун сурук туттарарбытын көҥүллээн, дьэ Семен барахсан ити Ксенофонт Дмитриевич курдук өркөн өй Ньургун Боотура буола улаат дьэ куолаһын замана эбит, онон билиҥҥиттэн хаҥаластар тугу эрчиэҥҥит ыһыахха буоллун, туохха буоллун диктор быһыытынан уже сааһа да тиийэн кэлбит онус кылаас оҕото эбит. Онон Семен эйиэхэ киэҥ аартыкка кынаттанан көтөҥҥүн сайдыы суолун солос саргы баһан салайыс диэн алгыс тылбын тиэртэҕим буоллун. Махтал, оттон кыттыбыт кыргыттарга эмиэ махтанабыт. Оттон бу сценарийга кинилэр киирбэтэхтэрэ, онон ааттарын Зоя Васильевна өссө манна ыытыа диэн оттон эрэнэбит. Билигин буоллаҕына Ксенофонт Дмитриевич эмиэ тылларыгар субуллар суһуоххун диэн Гаврил Монастырев толоруутугар истиэҕиҥ, ырыаныҥ. Суоллар туһуохтунни тараҕаннын, Ыйдыһар кимнаари ыллаһарбын, Көттөрүн кулуна уаламмын, Уйан ырахха иһиттэримин. Субуллар суһуохпун эбэрэммин, Уранны оһуорбуталларбын, Уола кыстаттаан итираммын, Уостубан олоххо иһиттэрбин. Субуллар суһуохпун итираммын, Киһи хатыыры күммүт наһаа үчүгэй баҕайытык ис сүрэхтэн бары куйаар ситиминэн холбонон, эдэрдиин кырдьаҕастыын, орто саастаахтар бары киирэммит үөрдүбүт. Биһи учууталбыт барахсан Ксенофонт Дмитриевич кини хаалларбыт суолунан оттон биһиги үөрэппит оҕолоро баран иһэбит. Холобура биир бэйэм культураҕа баҕар өссө да баҕар маннык ситиһиилэри ылыам суоҕа этэ Ксенофонт Дмитриевич Уткины көрбөтөҕүм буоллун, көрсүбэтэҕим буоллун. Онон мин олохпор кини хаамай ханнык эмит чыпчааллары дабайбыт да буоллахпына, хаамай улахан өҥөлөөхтөр бу Ксенофонт Дмитриевич дьоно Марфа Александровна бу оҕолор Андрей, Костя, Катя бары бииргэ тон аһаан били студеннаан үөрэнэн үөрэммиппит. Онон олох махталым наһаа улахан. Бу эдэр оҕолор эмиэ итигирдик салгыы баран истэххитинэ бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин курдук киһини билэҥҥит, биһи кинини билэбит диэҥҥит үөрэххэ да киирэр күҥҥүтүгэр хаамай төһүү күүс буолуоҕа. Онон кытаатаҥҥыт салгыы илдьэ бараҥҥыт итинник үлэлээҥ уонна үөрэтиҥ. Уонна барыгытыгар бүгүн киэҥ бу куйаар нөҥүө киирбит дьоммор-сэргэбэр махтанабын. Онон биһиги үөрүүлээх күммүт манан манан эрэ бүппэт. Биһиги эмиэ учууталбыт биһиги үбэһиппит манна Савинов Владимир Иванович бар. Киниэхэ бу Антонина Афанасьевна кэлиэхтээх этэ ыраах нэһилиэккэ көрсүһүүттэн тутуллан кыайан кэлбэтэ. Онон бу үөрүүлээх хаамайда били махтал суругу Антонина Афанасьевна аатыттан бу Ил Түмэн бу махтал суругун туттарбыппын көҥүллээн Савинов Владимир Ивановичка за значительный вклад в развитие народных художественных промыслов Республики Саха, Якутия. Билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ сыллаһар иһин көҕүллэммэт, онон сылласпаппыт. Уонна дьэ Владимир Иванович биһиэхэ өрүү даҕаны өлүөр-сөлүөр буолаҥҥыт бу кэлбит үтүө-мааны дьоннорбут өрүү бииргэ буолуохайын, өрүү бииргэ маннык үлэлээн-хамнаан сырыттахпытына сэргэх, үтүө, үчүгэй, үтүө, үтүөнү эрэ иннибитигэр саныахпыт, үтүөнү эрэ ыралыахпыт. Онон барыгытыгар доруобуйаны, дьолу, соргуну баҕарабыт. Ксенофонт Дмитриевич мэлдьи дьон-сэргэ ортотугар сылдьан үлэлиирэ-хамныыра, кини сырдык өйүгэр-санаатыгар элбэх киһи тардыһара, кыым сахтарара. Билигин кини үөрэнээччилэрэ олох бары эйгэтигэр чуолаан культураҕа уонна билимҥэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Чахчыта, Ксенофонт Дмитриевич курдук дьон үйэҕэ биирдэ төрөөн ааһаллар, Кини олорбут айбыт кэмигэр биһиги эмиэ баар этибит, сүдү киһини кытта алтыспыппыт диэн киэн тутта этиэхпитин сөп. Учууталбыт аата хаһан да өлбөөдүйбэтин. Онон кыттыбыт дьоҥҥо барыгытыгар махтал, бары доруобай буолуҥ, чөл туруктаах буолуҥ, дьоллоох, соргулаах буолуҥ.